Madam, misie, bonswar e bienveni dan sa zournal an kreol la. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite. Apre enn vizit 3 zour, prezidan Sesel Wavel Ramkalawan inn kit Moris azordi. Li ti invite gouvernman dan kad selebrasion abolision esklavaz. Pou rekonpans bann etidian atlet ki finn briye pandan bann konpetision sportiv 2023, enn seremoni remiz pri ti organize dan lasemenn pou remersie zot. Enn gouvernman responsab ki soutenir lapopilasion dan bann moman difisil, propo minis Mahen Seeruttun pandan konferans de pres MSM dan SunTrust Building a Port-Louis azordi. PPS Sandra Mayotte Desopar inn koz lor bann gro lapli ki finn ena koumansman lasemenn e ki finn afekte bann rezion Savann ek Rivier Nwar. Ek lor plan internasional, Premie Minis Lind, Shri Narendra Modi, inn asiste a evennman inaugural konferans bann prokirer zeneral Commonwealth 2024, enn konferans ki relatif o drwa ek lazistis. Madam, misie, mersi pou latansion. Apre enn vizit 3 zour, prezidan Sesel Wavel Ramkalawan inn kit Moris azordi. Li ti invite gouvernman dan kad selebrasion abolision esklavaz. Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth ek bann lezot personalite ti al aeropor pou depar prezidan Sesel. Vizit 3 zour prezidan Sesel dan Moris finn pran fin sa samdi la. Wavel Ramkalawan ti linvite doner Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth pou seremoni omaz a bann esklav. Pandan so vizit, prezidan seselwa finn reiter so soutien san fay a Moris lor dosie Chagos ek swete ki nou pei konplet o pli vit so prosesis dekolonizasion. Ranforsman bann relasion bilateral ek amikal ant nou de pei finn osi souligne pandan sa vizit la, notaman pandan so bann rankont avek Prezidan Larepiblik ek Premie Minis. Avan so depar, Prezidan Wavel Ramkalawan ek Premie Minis Pravind Kumar Jugnauth finn zwenn pandan enn demi-er-tan an prezans plizier manm gouvernman. Pou rekonpans bann etidian atlet ki finn briye pandan bann konpetision sportiv 2023 ek bann personel Liniversite Moris ki finn kontribie a zot reisit, enn seremoni remiz de pri ti organize dan lasemenn. Enn dizenn etidian inn onore pandan sa levennman la. Zot finn briye lor lasenn sportif pandan bann dernie konpetision rezional. Deryer sa reisit bann atlet la ki pourswiv bann etid siperyer, ena bann ane de preparasion ek antrennman intans. Lane dernier, mo bann pli bon performans, sete meday darzan aux Jeux de la Francophonie en double mixte, meday darzan par ekip dam aux Jeux des Îles e osi enn meday bronz an doub dam aux Jeux des Îles. Sa rekonpans la vreman ed mwa pou aste mo bann ekipman parski li kout vreman ser ek nou pa aste sa Moris, nou aste sa depi lot pei, tousa. Li enn sours motivasion parski liniversite pe rekonpans nou, koumadir, e li kapav ed nou pou al delavan e pou kontigne e pa abandone. Mem si zot al liniversite, zot kapav kontign enn spor e avanse dan lede. Konsilie etid ek spor o nivo, li res enn challenge pou sa bann zenn la. Sa rekonesans de Liniversite de Moris, li enn sours dankourazman pou ki zot kontigne donn meyer demem. Mo pran li kouma enn motivasion pou kontign mo spor ek osi letid osi, kontign travay mie. Liniversite Moris, li ed nou toulede kote, badminton e letid. Par exanp, semenn prosenn, mo pe al Championnat d'Afrique. Alor, bann la donn nou release, nou avoy bann la release, enn let release, e bann la donn nou permision pou nou kapav ale, e mo kapav zer mo klas e mo spor anmemtan. Liniversite de Moris ki pe kontigne a integre davantaz lespor dan so program akademik. Ce qu'on est en train de faire, c'est d'encourager plus des étudiants et puis de reconnaître ça dans le curriculum aussi. C'est-à-dire, si on peut avoir des crédits pour les participations des étudiants, on va essayer de le faire parce qu'il y a toujours des skills qu'il faut avoir. On va encourager aussi, à travers nos recruitments, nos critères, de voir comment est-ce qu'on peut attirer ces étudiants à l'université. Sa bann zenn atlet ki etidie a Liniversite de Moris pe prepar zot pou enn nouvel ane ranpli de defi, ke se swa lor plan akademik ou sportif, avek partisipasion a bann randevou rezional. Enn gouvernman responsab ki soutenir lapopilasion dan bann moman difisil, propo minis Mahen Seeruttun pandan konferans de pres MSM dan SunTrust Building a Port-Louis azordi. Li finn enimer bann mezir ki finn pran apre pasaz siklonn Belal. Lor plan politik, Mahen Seeruttun inn dir ki lapopilasion morisienn li intelizan e ki li pou fer enn bon swa pou bann prosin lezislativ. Minis Mahen Seeruttun inn revinn lor bann nonbre mezir ki gouvernman finn pran pou ed bann ki finn afekte par siklonn Belal. Bann mezir soutien a plizier nivo ki, dapre minis, demontre volonte gouvernman pou vinn a la reskous popilasion, mem dan bann sitiasion ki or de kontrol. Konsernan bann veikil ki finn andomaze, finn raport 700 ka, e a se zour, dekesman pou 181 propriyeter finn deza fer. Ena bann dekesman inn koumanse. Ayer, ena otour de 181 ka de bann ka ki finn refere opre de la FSI, kot bann konpagni dasirans inn fini dedomaz zot pou enn montan ki depas le 80 milion de roupi. E ena aktielman 216 ka ki an progress, kouma dir, pe in process. Nou espere, dan bann zour ki pe vini, lasemenn prosenn, nou pou trouv osi le dekesman de sa bann ka la. E la, li pou tourn otour de, dapre le sif ki mo ena, otour de 150 milion de roupi. A enn kestion lapres lor enn deklarasion Navin Ramgoolam, minis Mahen Seeruttun finn dir sa. Si nou get enn tipe Ramgoolam so performans lor de de dernie eleksion, lapopilasion finn rezet Navin Ramgoolam an de okazion. E mo krwar ki azordi, kan lapopilasion pou ena enn swa pou fer, kan leleksion arive, swa la, li pou kler ankor enn fwa, parski mo panse ki kan ou ena pou konpar enn bilan d'enn premie minis kouma Pravind Jugnauth azordi e Navin Ramgoolam, mo krwar tou dimoun rekonet ki pena foto, kouma nou dir. Touzour dan konferans de pres MSM azordi, PPS Sandra Mayotte inn koz lor bann gro lapli ki finn ena koumansman lasemenn e ki finn afekte bann rezion Savann ek Rivier Nwar. Li'nn dir ki ladaptasion a sanzman klimatik se lafer de tou dimoun. Depi le 15 ziska le 24 zanvie 2024, sirkonskripsion nimero 14, Savann Rivier Nwar, finn anrezistre plis ki 1300 milimet lapli, swa lekivalan plizier mwa lapli. Selon PPS Sandra Mayotte, sa bann fenomenn klimatik la pa afekte selman Moris, me lemond antie. Li finn fer apel o sans de responsabilite tou dimoun. Kan mo dir nou responsabilite, li pa zis responsabilite di gouvernman, me li responsabilite de sak sitwayin morisien. Li responsabilite de tou bann institision gouvernmantal e non gouvernmantal. Li responsabilite de nou tou, ikonpri de zot, bann kamarad de lapres, pou ki nou sansibiliz bann dimoun, nou konsiantiz sak Morisien lor nou mantalite, nou fason de fer e kouma nou pe reazir fas a sa bann sanzman la. Se dernie tan, nou finn trouv boukou bann video ki finn sirkile lor bann rezo sosio. Nou trouv enn misie, par exanp, apre siklonn Belal, pe pran tou so salte, pe zet akote enn larivier. Nou trouve ki kantite dese par tonn dikote di Caudan nou bizin ramase. E kan nou get sa bann dese la, nou dir wi, ena enn slogan ki dir ena nou lame ladan, ebien dan sa bann dese la osi, ti ena nou lame ladan. Parski souvan defwa, par egoism, par mank de responsabilite e de sivism, nou kapav fer bann aksion ki zordi pe fer nou enormeman de tor. Kan nou trouv bann debordman, bann inondasion, nou souvan panse ki gouvernman pe ouver enn robine, pe les lapli vini inonn partou. Me nou bizin osi realize ki sa bann debordman la, bann gros presipitasion, bann inondasion ki pe arive an se moman, li pa zis dan Moris. Li pe arive partou dan lemond. Sandra Mayotte finn osi revinn lor bann selebrasion 189em aniverser abolision lesklavaz dan lemond le 1er fevriye, kot invite doner, Prezidan Sesel, finn reafirm so soutien total a Moris lor dosie Chagos e pou dekolonizasion konplet nou pei. Lexersis fimigasion an mas pe fer pou eradik bann moustik ki vekter maladi deng. Sa lexersis la pe fer dan bann rezion ki afekte. Bann manm SMF, SSU ek bann ofisie Minister Lasante finn mobilize. Moris kont aktielman 173 ka aktif parmi 22 nouvo ka zordi. Gran mazorite ka finn note dan rezion Port-Louis ek Lenor. Piblik apele met an pratik bann mezir pou evit sa maladi la. Sa moustik la nepli pou fer ditor. Fimigasion inn fer dan bann lokalite kot ladeng inn fer so laparision dan Port-Louis ek dan lenor de lil. 180 laparey fimigasion inn itilize. Bann otorite pe anvi anpes lapropagasion sa maladi la ki transmet par bann piker moustik tigre, femel sa insek ki port sa viris de ladeng la, li plis aktiv ant 5h30 ek 8h dimatin ek 3h45 tanto ek 7h diswar. Nou pe kontigne nou fogging exercise dan rezion Port-Louis. Efektivman, zordi, lil antie, nou ena 180 laparey ki pe travay. Nou'nn koumans fer fogging depi nou gagn premie ka isi dan Port-Louis. Me nou ti pe fer li dan bann ti perimet, dan bann reyon de 300 met. La, avek lapor, e sirtou, nou pe gagn inpe ka an plis, nou'nn desid pou boukle enn pli gran rezion. Alor, akoz de sa, nou'nn pran soutien de lapolis e di Minister Lagrikiltir ki pe zwenn nou lindi. Lor terin, bann reprezantan Minister Lasante, zot epole par bann eleman Special Mobile Force ek Special Support Unit. Minister Lasante inn anrezistre 173 ka aktif de ladeng o total e ki ena enn nouvo protokol ki'nn etabli. Sa protokol la, li inplik kolaborasion tou dimoun pou kontrol o pli vit sa viris la. Protokol ki'nn aplike par le minister de Lasante, bann pasian ki'nn fer zot tes, deke nou gagn le rezilta ke laboratwar konfirme, setadir par le tes PCR, e nou inform le pasian, nimero 1. Nou demann bann pasian la pou vinn a lopital. Nou fer enn evaliasion de leta de lasante nou bann pasian. Ena de opsion. Swa nou pe admet bann pasian la e zot pe gagn zot tretman a lopital, oubien nou pou fer zot swivi par le DMU, Domiciliary Medical Unit. Pasian la, li al a la mezon, avek le record de zot phone number, zot ladres an partikilie, ena enn medsin, plis enn nursing officer, kot zot, zot pou al get sa bann pasian la lor day 2, setadir deziem zour, lor katriem zour e setiem zour. Pou proteze kont sa viris la, bizin evit bann pikir moustik. Sa li inplik netwayaz bann landrwa kot ena delo ki'nn stagne, kot bann moustik zot reprodwir ek ponn zot dizef, litilizasion bann prodwi anti-moustik ek port bann linz ki ena long lamans. Pou tou ransegnman ki konsern ladeng, ena enn hotline ki'nn met a la dispozision di piblik, 8924. Kabine inn aprouv signatir enn protokol dakor ant Departman Plato Kontinantal, Administrasion ek Explorasion bann Zone Maritim ek Institi Resers lor Atmosfer de Liniversite Tokyo dan Zapon. Lobzektif se ranfors kooperasion dan zone ekonomik de Moris. Kabine ministeryel inn aprouv akor finansman ant Minister Lekonomi Ble ek Liniversite Ostralienn Sunshine Coast pou enn proze resers pou amelior resours kokom lamer ki finanse par Australian Food Aid Counterpart Fund. Konsey inn note ki CWA pou efektie reabilitasion ek ameliorasion bann stasion tretman delo dan Piton du Milieu ek Mont Blanc. To saler pou kalkil bann ler siplemanter de prim asidwite ek to pies dan lantrepriz exportatris pou revwar. Bann to ler siplemanter ek so mod de kalkil pou aligne lor bann dispozision Workers' Rights Act. Konsey de Minis inn osi pran not enn trwaziem rapor lor bann progre konsernan mizanev plan stratezik sekter lasante pou peryod 2020-2024 ki pou met an evidans bann zefor deplwaye pou amelior bann servis. Ek dan kad zourne Bhojpuri Gamat ki pou selebre le 8 fevriye, plizier aktivite pou organize par Minister Art ek Patrimwann Kiltirel. Enn program kiltirel inn prevwar 16 fevriye avek bann santer Bhojpuri pou promouvwar ris tradision folklor. Ek pou termine, kabine ministeryel inn pran not enn program emision lor bann tinb pou lane 2024. Laswit de sa zournal la apre enn poz pib. Communiqué du ministère de l'Intégration sociale, de la Sécurité sociale et de la Solidarité nationale. Distribution de colis alimentaires. Il est porté à la connaissance des familles affectées par le cyclone Belal qui ont rapporté le cas à la police que le ministère de l'Intégration sociale, de la Sécurité sociale et de la Solidarité nationale va procéder à une distribution de colis alimentaires à partir de la semaine prochaine. La date, l'heure et le lieu de distribution seront communiqués ultérieurement. A lokazion Nouvel An Sinwa, Hin Fo Li Kwan Society inn organiz azordi enn dezene pou bann personn aze dan Port-Louis. Tradision renouvle a lapros fet printan avek distribision fung pao a bann senior de la kominote sino-morisienn. Enn lanvlop li sinonim de boner ek prosperite. Lasosiete Hin Fo, kom dabitid, toulezan, a lavey de festivite sinwaz, nou organiz enn ti lunch pou bann elderlies, bann dimoun lao 60 an. Nou fer li parski nou ena enn omaz a rann a tou seki finn grandi nou, ki finn met nou la. Sa lane la, Nouvel An Sinwa li plase sou sign dragon. Minis Sekirite Sosial Fazila Jeewa-Daureeawoo finn koz lor bann mezir ki finn pran par gouvernman an faver bann personn aze. Dan aksion gouvernmantal, dan tou seki nou fer, bien-être, proteksion, sekirite de nou bann gran dimoun, li tre inportan. Boukou de respe, e mo touzour dir li, nou aprann boukou avek nou bann gran dimoun. Seki nou aprann avek gran dimoun, nou pa pou gagn dan liv sa. Sa samdi la, sete osi lokazion pou bann manm de sa sosiete la retrouv zot otour enn dezene. Enn lapriyer spesial ti organize gramatin dan Harihara Devasthanam 16e Mil. Apre konsekrasion Ram Mandir dan Ayodhya, pret Acharya Brundavanam Parthasarthi inn rant pei avek delo sakre depi larivier Saryu. Enn lapriyer ki apel Shri Ram Homam finn fer azordi avek bann san divin. Lor plan internasional, Premie Minis Lind, Shri Narendra Modi, inn asiste a levennman inaugural konferans bann prokirer zeneral Commonwealth 2024 dan Vigyan Bhavan dan New Delhi. Sa konferans la viz delibere lor bann kestion ki relatif a drwa ek lazistis kouma tranzision zidisier, bann dimansion etik, pratik ziridik, responsabilite bann dirizan ek revwar ledikasion ziridik. Nou get aster la nouvel letan. Letan pou zoli aswar ek demin matin, sof bann lapli okazionel lor bann oter. Pandan lazourne, letan pou ansoleye. Lamer pou for odela de bann resif a lord 3 met. Sorti an ot mer, li dekonseye. Soley pe leve demin 5h55 e kouse soley 18h52. Madam, misie, nou finn ariv alafin de sa zournal an kreol la. Mersi ou finn swiv li e a tre biento.